Así se vive una mañana en la ciudad de Durango. Desde muy temprano, decenas de duranguenses salen a la plaza principal, la plaza de armas, para pasearse. Desde ahí se ven los comerciantes, los turistas alimentando palomas, nuestra catedral principal, edificios que solo son fachadas, la naturaleza en su esplendor, los famosos boleros e incluso los indigentes. Todo es un cúmulo de paisaje urbano 100% duranguense. Así se vive Durango. Para Posta, Jesús Carrillo.